Ala ca yɛn rɛy diaal yɛn nɛy tɔ. Ca bi liɛŋ ma nɛy tɔ bi liɛŋ ni walɛ. Jɛn ɛn Doctor Dhɔl Arjin. Min ba bi lat wanɛ mɛnɛ. Ruac mi tɔt kɛ min an in lɛ rɔɔdɛ min wäk dhɔran wanɛ mi kä Junub Sudan. Yɛn diaal cɛ in ɛr lɔŋ mɛ, walɛ dɔŋ piɔw bɛ la gɔaa lɔŋ thaar yɛ jiɛ lɔŋ kɛ na. Kä ma ni ɛn tɛm bä guɛy jɛ cɛ bi thilɛ bi gɔaa bä. Lun no nɛ mɛ ba bɛ lar kɛ min an lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛm ko̱r in di nan in wäk kä Junub Sudan. Thɔr nan yɔal Yuay, yani, tɔw kɛ te Tarugak te wäk kä mi nan cɔal Nadapal, kɛ dhɔr nan cɔal Bor, kɛ dhɔr yɔal Pajut. So guath daŋ jɔk tɔnɛ gɛn kɔn bä ruac thin in tämɛ. Mɛ ciɛ jɛ kuɛ, lun kuɛ cier gɛ nɛ kɔn. Kɛ nhiam thaban dɔŋ ci yɛn a liŋ ɣöö dhɔr nan cɔal Yuay ca käp. La ɣöö a ɣöö ya lar kɛn la ɣöö ci kɛn Yuay tekɛ thi̱n tämɛ ya käp kä kumɛ. La ɣöö lar tha̱a̱ŋ a ɣöö bä ɣöö jɛn thilɛ ko̱r mi di̱i̱t mi a tɛr thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Lun ɣöö ya ko̱r ko̱r yɛ kuɛ alɔŋ min lun ɣöö cier mi na yikɛ jiɛɛn rɛydɛ ca mäc ti ŋuan yakä ba̱ny piny. Lun ɣöö cikɛ jiɛɛn, tha̱a̱ŋ ɛn lar jɛ kɛn nɔ ɣöö ca mäc ti di̱t yakä ba̱ny piny thi̱n. Tha̱a̱ŋ na lar jɛ kɛn ɣöö nɛnɛ, nɛy te kɔn te nɛn ɛ ci ben thi̱n te go̱r kɛ dɛy cäŋ ɛ la nɛy te kɔn cɔal ɛ ciɛ May Kiɛɛr. Ɛ wa lun ɣöö kɛn ca rɔ̱diɛn nyɔk loc kui̱ mi. And then mɛ yiëë kap kɛ dɛy lun ɣöö ca rɔ̱diɛn ɛ jɛn yi ko̱r jak ɣöö ɛ pualɔ. Ɛnɔnɔ ti kɔn di liɛŋkɛ. Mana lun ɣöö tha̱a̱ŋ na lɛ guic bä ɣöö nɛnɛ ɣa̱c ɣöö cɛ mäc rɔ buɔ̱m buɔ̱m jɛ ɛlɔ̱ŋ. Lun ɣöö jɛn nan cɛ rɛ käp kɛ jɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti kɔn in bia liŋ, ti kɔn in wäk, lakin mi nan in la thuɔ̱, lɛ ŋu rɛydɛ. Min la thuɔ̱ jɛn tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä Junub Sudan. Mi go̱r ɣöö banɛ ŋa̱c, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Mi nan lɛ rɔɔdɛ jɛnɛ. Ala dee ni kä Junub Sudan. Ca kum mi nan tekɛ Jubɛ ya lo̱o̱k kɛn. Jɛn nan lɛ rɔɔdɛ nɔ mi la thuɔ̱. So ala kum mi nan tekɛ Jubɛ ca go̱o̱r. So ɛn walɛ bi ɣɔw bɛ tekɛ ko̱r te di̱t ɛlɔ̱ŋ te bia liŋ kä rɛ̈ te ŋuan bikɛ la pɛn. Bikɛ pɛn, ruac ɛn kodi yi lo̱o̱k ko̱r ba mäc bakɛ la ba̱ny kɛ piny. Nɔmɔ, mi nan in lɛ rɔɔdɛ, kä siasa mi nan tekɛ Jubɛ bɛ tekɛ politician te ŋuan lɔ̱ŋ te ba kap rɛydɛ ni ɛn Jubɛ. Kä bɛ tekɛ nɛy ti ŋuan te ba yɛn thi̱n. Kä jiëc ni lun ɣöö ba rɔ̱da. Bɛ tekɛ nɛy ti bäk kui̱ mi kɛ nɛy ti wä kui̱ mɛ. So nɔmɔ mɛ bi rɔ lɛl, cɛ ku thuŋ tuɔɔk ni ɛn tämɛ la ɣöö tɛkɛ militian ti kɔn tin ti la nɛn la te Bor ni ciaŋ nɛy ti kɔn la te Bor. Ci kuääriɛn ruac mi nanɛ, ɛ jɛn ɛ bä lun ɣöö wëë kä IO kɛ dee idɛ. Wi̱c mi lun ɣöö jɛn bɛ tekɛ nɛy te ŋuan lɔ̱ŋ te bi ben kä opposition. Pä mi nan in bi kulɛ te thi̱n min kualɛ guic ɛnɛ. Ala IO mi wëë wä ni kɛn wä nanɛ, mi wëë kɛ ciɛ mi wëë ni Jubɛ. Kä lärɛ Junubin ɣöö ŋän wanɛ kä Jubɛ riɛk dee tɛn ni kä Jubɛ. Aiwa, ala ɣöö ko̱r bɛ la duundɛ. Bɛ ka̱n thok wal thil gaŋ jɛ la Jubɛ käp. Kä ba nhöök wä kɛ tëë ɛ Junubin kɔŋ. Kɔn a yikɛ cuuc. Lakin mi wëë rɛk la käp ɛ nɛn yem liɛŋɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä, go̱r nɛy ni dhɔr Nuɔ̱ɔ̱rä. La ɣöö wuɔc kɔn kumɛ dhɔr Nuɔ̱ɔ̱rä. Aiwa, lun ɣöö bi riɛk bia inɔŋ rɔɔdun. Nɔmɔ mi nan in guɛyɛ. Ɛn tämɛ, ci duɔɔr rɔɔdɛ nyɔk ben. Ala ɣöö kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ɛn ɛmɛ dee ni ca ko̱r go̱o̱r ni kä Equatoria ni thɔŋ mɔnɛ. Kä rɔ mɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ bɛ tekɛ nɛy te lɔl ni tɔ̱tɔ̱ ji̱ dɔaar. Te dee tekɛ wudut duŋ Kenya. Nɔnɔ cɛ tuɔɔk pan la ɣöö dhɔr yɔal Nadapal, thaban Nadapal mi ŋäc jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔnɛ. Bi jiɛɛn kä lɔk Ciökiö. Lun nɔ bi jiɛɛn bi ben kä Nadapal. Jiɛn wä Nadapal bi wä Kapoita. Kapoita Torit, Torit Juba. So ti diaal kun wä gɔp ti kɔn tek thi̱n. Border mɔ, ɛn tämɛ lun nɔ cɛ tekɛ ji̱ dɔaar ɛn tämɛ. Ti palɛ ji̱ dɔaar kɔn la tekä, ti la tekä ma biɛ ni pey Uganda ni palɛ. Ɛn nɔmɔ ɛ new development nɔmɔ. So kɛn Cikɛ jiɛn ya town mi yɔal in Nadapal. A gua̱a̱ mɔnɛ ɛ ban mɛ ŋäcnɛ nɛ wal gua̱a̱ mi la tɛkɛ dap mi di̱i̱t thi̱n lɔŋ jɛn gua̱a̱ la Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ dap thi̱n. Cɛ täth yɛ moc ni cieŋ di di̱t ɛn Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ nɛ wal la ɛn jɛn gua̱a̱ la jɛ yio̱k ɛ thi̱n. So nɔmɔ ɛn tämɛ ci ji̱ dɔɔr yikɛ wä thi̱n. Ca rɛp ca käp kɛn rɛɛ tɔr mɔnɛ ca mäc rɛ thi̱n mäc rɛ di̱t ca kä käp kɛn. Ɛ tha̱a̱ŋ a kɛn ŋot kɛ thi̱n ɛ tha̱a̱ŋ a ɛ ca rɔ withdraw. Cɛ wä kä cow ni ji̱ kum bä te thi̱n kirɛ lar jɛ kɛn ɣöö lun ɣöö yes cikɛ ben ya na nä kɛn ya rɔ withdraw. Lakin tha̱a̱ŋ nɛn ti kɔŋ kɛn na kɛn thi̱n. So nɔ min an lɛ rɔɔd kɛ border. At least, thaban rɛy dee yɛ mi ca mac duec thɔŋ ɛn tämɛ lun ɣöö kɛ guiy in kual guic jɛ. Ɛn Jubɛ cärɛ mi ca gol däär. Ku nɛy ti ni bee kä Jɔŋley ti mana mi yikɛ jiɛth dee kɛ ben kɛ north. Kɛ nɛy ti ci kul lɛl wan mɛn dee wä kɛ east of Juba. Ma biɛ ɣin te kä south. So lun ɣöö ɛn tämɛ yik do̱th ni group mɛ dee ben kɛ kui̱ west mi. So nɔmɔ lun ɣöö Jubɛ cärɛ mi a gol däär ɛn tämɛ ji̱ dɔaar. Mana nɔmɔ ɛ tactic mɔnɛ la jɛn la kap kɛ nɛ dhor nɛ wänɛ. Nɔmɔ kɛl nanin min go̱r ɣöö banɛ ŋa̱c. Min dɔŋ ɣöö di ɣöö dhɔr yɔal ɛ Pajut bar na rɔ diɛn thi̱n. Ɣöö Pajut thaban bi wä Bor. Ɛn Bor town bä bar na rɔ. Kä min bar na rɔ diɛn kɛ jɛ ɣöö cɛ tekɛ tarugat te rɛy yi. So dee woc rɔɔdɛ la ɣöö lo̱k na ko̱r kä tha̱a̱ŋ gɔɔy nɛ lun mät na rɔɔdiɛn ji̱ dɔaar. Mɔ min an lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ ɛn tämɛ. Pä kɔn min an in min go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ, lun ɣöö banɛ lɛl ɣöö di ɣöö na mi yieth na kä Junub Sudan kä wal mɛ di bɛ te ko̱r di lɔŋ bi na rɔɔdiɛn na lɔŋ. So min an in ba lɛl ɛ jɛn ɣöö di ko̱r bi ko̱r bɛ kulɛ wä gɔaa. Mana lun ɣöö ɛn ni nyin gabɛl ti kɔn ɛ kä palkɛ. Ji̱n mä ji̱ ram mä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mä nyieny kɛ ɣöö nɛnɛ lun ɣöö go̱o̱r ɣöö ba kumɛ gɛr. Lun ɣöö nyieny kɛ ji̱ IO mä thil i̱ group mi dɔ̱ŋ kiɛ bi rɔ moc kɛ ally. Kɔn tämɛ ni ɛn ja̱a̱ŋ tämɛ jɔɔc ɣöö lat kɛnɛ ɣöö kɛn bikɛ te kä ally nɛ ciɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr kɔn ruac wänɛ leader kiɛ nɛn kɛ ruac kɛ. Kɛn bikɛ ally kɛ ji̱ IO. So nɔmɔ ɛn jɛn wä nan bi wëë kɛ naan nɔmɔ. So bi rɔ lel group du bi wee ŋän ally. Wa yiëth kɛ kumɛ lun ɔ ba i̱ moc kɛ pet bi te communication. Nɔmɔ ɛ jɛn wä nan wä kɛ ŋɔan nɛn tämɛ. So ti kɔn in banɛ ŋa̱c kɛ ti. Ɛ law in walɛ mɛ nan in go̱o̱rä bä kulɛ lar yɛ ɛ ɣöö di ɣöö ɛn ram mi liŋ thok nuɔrä. Ɛn ruɔn walɛ mɛnɛ South Sudan bɛ tekɛ ko̱r ti di̱t lɔŋ. Yani rɛydɛ. Kɛ ɣöö nɔ, yani, biɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ, ɛn wen mi te ko̱r bɛ tekɛ crisis ti ŋuan te bi tuɔɔk thi̱n bi na puɔt bɛ tekɛ juath, kä bɛ tekɛ ti ŋuan lɔŋ te wäk rɛydɛ. Bɛ tekɛ politician ti ŋuan lɔŋ te ba kap, kä ba na yɛn, ba na lun ɔ kä ba na nä. So tɔ diaal kɛ te bi tuɔɔk. Min den ɛ kulɛ lɛl nɔmɔ, ɛ ŋum mɛ di lɛl thi̱n. Mana ji̱n mi ti rɛy Junub Sudan. Yɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mi ti rɛy Junub Sudan. Go̱r ɣöö ji̱n bi rɔ rialikä kɛ ɣöö lun ɣöö, yani, bi yɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ. Ɛn kɛn ta̱a̱ la yuɔ̱th kɛ na kɛ jɛ. So ji̱n bi go̱r ɣöö du gua̱a̱m lun ɣöö mi tekɛ, mi ji̱ ram mi tekɛ Junub Sudan ɛ thuɔ̱k. Bi rɔ go̱o̱r kä bi wä kä opposition, in my opinion. Bi tekɛ opposition kɛ ɣöö kumɛ ɛn täämɛ lun ɣöö ɛn jɛn dak dɛn ɛ yɛn ɛnɛ. Cɛ rɔ bi nyɔɔl wec gɔɔyä ta̱nɛ. So lun ɣöö bɛ däk piny, and then lun ɣöö gua̱a̱ ba wä develop kɛn opposition ti kɔn bi cop rɛy wec ba den. Ɛn kɛn ɛ ba kumɛ naŋ kɛn, and then lun ɣöö ba kumɛ lun ɣöö ba wä guic kɛn ta̱a̱ nan ba lɛl ɛ jɛ. Mä wä ki̱i̱r wä jiɛɛn kɛnɛ kumɛ dɛ, Mana kɛ la lun ɔ bi kumɛ jadid bɛ ben. Kumɛ bi ben ɔ. Jɛn bɛ la kumɛ mɔ duŋ jiɛcnɛ. So kɛ ɣöö nɔ go̱r ɣöö nɛnɛ yani bi shabab lun ɔ bia raydun lun ɔ bia tɛr ko dhɔran. Ca mac na, ca mac nɛy te cuɛɛr, te lun ɔ go̱r ɣöö ni ɣöö ba dhɔr dee kɛn kä ba dhɔr mac. Pä nɔmɔ jɛn nan in te thi̱n nɔ, tɛkɛ te kɔŋ te bä lat kɛ kui̱, kɛ jɛn mɔ lɛr rɔɔdɛ kɛ development mɔ lɛr rɔɔdɛ mɔ. Min dɔŋ in dee nyɔ lel ɣöö di ɣöö, dhɔr nan yɔal way, bok ɛ dan ɛ bok kɛ na kä dhɔr nan yɔal, lun ɣöö Laŋken. Mana lun ɣöö ci kɛ way ni dual kɛ wäkɛ rol ɛ kiɛn. So kɛ ɣöö nɔ, ɛn ni gat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ yɛn ɛ ti kɔn in gɔ̱a̱rɛ tha̱a̱ny kiɛ gɔ̱a̱rä ŋu kiɛ gɔ̱a̱rä duel wal. Lɔnɔ opportunity ki ɣöö nɛnɛ mi te duel wal te ba̱ny kɛ piny kɛ wa̱i̱nä kɛ dual. Kä ko̱r bä bɛ wee di̱t. Mana lɔnɔ biɛ go̱r ɣöö bi volunteer, mi ji̱n doctor, ji̱n student mi mɔ doctor. Bi wä gua̱thni tɔɔl lɔnɔ bi nɛɛkun bi kɔ luäk. Nɔmɔ lɔnɔ kɛl nan dee lɛl pa, Junub Sudan walɛ, lɔnɔ Cɛ bi gɔaa käm bä banɛ pal kɛ ɣöö dee wa jɛn jiɛn Kiir kɛnɛ kumɛdɛ. Kɛ dɔ̱ŋ dee wä ben ɛ kumɛ jadid. Mi gɔaa mi lunɔ bi na bi dho̱r tɔr mi yi cuuyɛ. Kɛ dɔ̱ŋ lunɔ bi nal lo̱c dho̱r ɛ kiɛn ti kɔn lunɔ caŋ kɛ kɛ nɛ wänɛ. Pä ɣän cɛ bi jɔ̱ɔ̱ny ɛlɔ̱ŋ. So nɔmɔ jɛn nan lɛ rɔɔdɛ ɣän ɛ dee jiön i̱ yɛ. Yani bia tekɛ mal, jɛ ruɔn wanɛ thi̱n nɔ. Ɛ diɛ wɛ ruɔn bɛyɛ ɣän ɛ please go ahead, thank you.